contoh link ini saya buatkan. Kemudian kita bakal diarahkan ke situsnya. Dan di sini kita disuruh nunggu selama 10 detik ya. Kita tunggu. Ini kita klik yang bagian saya bukan robot. Oke, setelah tercentang baru kita klik here ini. Kemudian kita bakal diarahkan ke web lain ya. Di sini kita langsung silang aja. Udah disilang bakalan muncul lagi. Nah, kita silang lagi. Ya, ini langkah terakhir ya. Kita klik lagi yang tadi ya. Oke, di sini cara untuk unduh di Android, gunakan link yang sama ya kayak tadi. Nah, setelah kita klik ya, kita akan dibawa masuk ke link yang sama juga seperti yang di komputer tadi. Kita disuruh nunggu selama 10 detik. Nah, di sini kita klik saya bukan robot. Kemudian kita klik di sini untuk melanjutkan. Setelah itu kita kembali aja. Nah, kita nanti klik lagi mengunjungi situs. No! Sebentar, ini masih ada iklan ada. Oke. Nah, di iklan ini yang terakhir, kita tinggal kembali aja langsung. Nah, wow. Nah, di sini kita bisa langsung unduh. Easy. Pasreng anjing. Anjing, goblok. Anjay Allah. Bruh. Apaan tuh? FBI, open up! Bullshit! LOL! YOLO! Duar meme. Ini ngelek jaringan Telkomsel macam tai. Ganteng ya saya, ganteng guys, ganteng, jangan subrek.